Infrasaun no asidente tráfegu sira ne'ebé akontese iha estrada públika iha kapitál Dili, la'ós de'it envolve ema boot no joven sira de'it, maibé maioria mós rejista minoridade sira ho pursentu 90. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Loron ba loron, movimentu transporte sira estrada kapitál Dili nian nakonu ho veíkulu sira. Entre motorista ba veíkulu sira-ne'e, iha mós estudante minoridade sira ne'ebé la iha karta kondusaun kondús motorizada ba eskola. Situasaun ida-ne'e la'ós fó ameasa de'it ba nia an rasik, maibé fó ameasa mós ba ema seluk. Tuirmai, ha'u sei lori ita-boot sira atu hatene kle'an liután kona-ba asuntu ne'e. Tuir Kódigu Estrada Timor-Leste, Lei númeru 6/2003, la permite minoridade sira atu kondús motorizada, maibé realidade hatudu iha minoridade barak ne'ebé mak sei tuur iha ensinu báziku no sekundáriu sira kondús rasik motór hodi bá eskola, embora prátika ida-ne'e ilegál, maibé la'o tiha hanesan toman ida iha silénsiu nia laran iha estrada públiku sira kapitál nian. Minoridade sira-ne'e ho fiar an, uza uniforme eskola nian, kondús motorizada no la uza kapasete, kondús ba sira-nia eskola. Iha parajen ne'ebé besik arredores eskola sira, motorizada sira maioria mak motorizada husi estudante sira. Iha eskola 4 de Setembro Unamed Balide, nia montante ou totál estudante mak hamutuk 2389. Na realidade, loos duni estudante barak mak ita bele haree ho idade ida tuir loos, seidauk bele lori motór mai eskola, maibé sira lori. Aleinde ida-ne'e, balu mós lori tiha motór, nia objetivu ne'e dehan atu mai eskola sedu. Mas na realidade mai tarde fali. Ne'ebé nafatin husu ba inan-aman sira atu kontrola estudante sira halo didi'ak, atu nune'e labele hetan problema ne'ebé mak sériu hasoru sira, tanba wainhira problema sériu hasoru sira, maka bele fó problema mós ba iha família sira. Tanba ne'e husu ba inan-aman sira atu kontrola labarik sira ho didi'ak, dalan di'ak mak haree sira-nia idade tiha. Bainhira sira iha ona karta kondusaun ba, ou be SIM, entaun la putira bele fó ba, tanba sira tuir ona regras tránzitu nian. Maibé sira ne'ebé mak seidauk iha, di'ak liu maka lalika fó. Tanba ita seidauk hatene dehan sira bele lori ona motór ne'e ho konsiénsia ka lae, sira konsidera ona, sira konsidera tebes kona-ba regras tránzitu nian ka lae. Ne'ebé balu-balu mós loos duni realidade sira motór ida tula ema na'in-tolu, i depois la tau mós helm. Ne'e fó risku ida maka'as tebes ba sira-nia vida. Ida-ne'e sei enkontru ho inan-aman sira para atu bele kontrola oan sira. Wainhira idade sira to'o para atu lori motór, di'ak liu lalika lori, duké obriga sira estraga labarik sira-nia vida, i konta lakon inan-aman sira mak sei lakon. Ida-ne'e iha ligasaun fali ona ho regras tránzitu nian, mas eskola iha hanoin, para wainhira sei kria tiha enkontru ho inan-aman sira, depois eskola sei fó karta ba iha parte tránzitu nian, sira mai koopera hamutuk, depois halo enkontru ida ne'ebé di'ak para inan-aman sira mós bele toma atensaun ba ida-ne'e. Ami husi eskola fó hanoin beibeik. Se kona atu uza motór, tenke uza helm, kapasete. Kona-ba hanesan estudante ne'ebé mak tinan la to'o atu hodi motór. Maibé ne'e maka ami konvida husi tránzitu nian atu mai fó formasaun uitoan kona-ba ne'e, hodi nune'e ami-nia estudante bele hatene di'ak liután kona-ba lei ne'ebé mak tránzitu tau tiha ona. Ami mantein nafatin ami-nia pozisaun iha eskola, responsavel nakonu ami-nian. Se kona sai ba liur, ami labele hatene to'o ba ida-ne'e. Ne'e hanesan polísia sira bele hatene liu kona-ba tránzitu ne'e. Se kona sai ba liur mak la uza helm, polísia tránzitu iha be hanesan berhak liu hodi tahan sira. Inan-aman sira maka asume responsabilidade másima ba oan sira-nia nesesidade. Maibé presiza halo separasaun no identifika didi'ak nesesidade ba oan sira. Nune'e bele fasilita, maibé la fó influénsia aat ba mentalidade oan sira-nian. Iha inan-aman barak mak hatene kona-ba lei Kódigu Estrada nian, ne'ebé bandu labarik menoridade sira atu labele kondús karreta no motór. Aleinde ne'e bele fó risku ba sira-nia an no ema seluk. Maibé inan-aman sira lakon konsiénsia hodi husik oan sira la'o tuir sira-nia hakarak. Maski nune'e iha inan-aman balun mós la autoriza oan sira atu kondús rasik transporte sira, bainhira seidauk iha karta kondusaun husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre. Hanesan ha'u aman, primeiru lugar, ha'u mós iha oan na'in lima, feto rua, mane tolu. Husi ne'e ha'u sempre fó hanoin ba sira dehan imi-nia idade seidauk to'o labele lori motór. I imi simu an foin bele lori motór. Tanba kuandu imi-nia idade seidauk to'o mak imi, saida, lori motór, imi hetan dezastre ruma. Ha'u ida aman ne'e ha'u bá hatán iha be polísia, hatán iha tribunál. Ne'ebé ha'u-nia oan sira-ne'e kuandu ida 16 anos mai kraik ha'u la fó motór. Ne'ebé. Maibé seluk-seluk ami-nia viziñu sira-ne'e kan la haree ba ne'e, ha'u haree liu ba lei. Tanba orsida inan-aman bá hatán fali ne'e. Ne'ebé, ha'u husu ba komunidade, liuliu iha ami-nia área ne'e, no mós ba Timor laran tomak. Ita-nia oan ita hadomi duni. Maibé ita mós tenke haree ba nia futuru, até haree mós ba seguransa. Labele osan iha ita sosa motór fó bá, depois sira uza la tuir regra ne'ebé iha. Tanba ne'e mak iha ami-nia komunidade ne'e dezastre beibeik. Agora área dala ami-nian ne'e mós be ladún di'ak lai. Kuak barak loos. Ne'ebé sira hatuur tan sira-nia be aselera hanesan ne'e, dezastre akontese beibeik. Tuir ha'u-nia haree, labarik menoridade depende ba fila fali ba inan-aman sira. Inan-aman sira mak hanesan be ne'e buat hotu, iha inan-aman nia liman. Inan-aman sira hadomi oan, halo tuir oan nia hakarak ne'e sala boot. Porque ne'e risku boot ba oan sira lori motór. Depois de seka be kona tilan, ya, ne'e, osan se inan-aman kan se osan iha, sira be dehan, ne'e di'ak hela. Maibé hanoin liu mak dezastres. Ida-ne'e mak husu tuir loos hanesan be ami inan-aman ne'e tenke hanoin be sá, hanoin naruk. Atu oan menoridade, labele fó motór lai. To'o tinan bá mak fó motór, mas tenke mós, tenke trata, tenke simu, ya, dokumentus kompletu para labele, ya, kona tilan i liuliu labele hetan asidente. Husi parte polísia nian identifika ona katak asidente barak ne'ebé akontese iha estrada públika sira, maioria husi menoridade sira. Antes ne'e mós, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Nasionál Tránzitu, halo ona sosializasaun kona-ba kódigu estrada sira ba eskola sekundáriu no ensinu superiór sira, maibé labarik menoridade sira kontinua kondús nafatin motorizada ba eskola, maske lei la permite. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Tránzitu ne'e, hala'o nia atividade polisiál liga ba iha asuntus via públiku. Kada fulan ne'e ita sempre halo rekapitulasaun kona-ba relatórius asidentes ne'ebé maka eziste iha 14 munisípiu. Portantu, hosi ida-ne'e ita haree, ita-nia observasaun haree katak iha kuaze ke ita bele dehan 90% jovens ne'ebé maka produtivu envolve iha asidente ne'e rasik. Agora, iha mós joven sira-ne'e, ita identifika mós, iha joven barak, kuaze ke minoridade, ne'ebé maka kontribui ba infrasaun sira-ne'e. Portantu, ida-ne'e maka fila fali ba iha konsiénsia inan-aman sira, tanba inan-aman mak sosa transporte sira-ne'e, liuliu motór, hodi bele fó ba oan sira. Mas inan-aman mós tenke hatene katak iha Lei Kódigu Estrada, Lei número 6/2003 ne'e, ko'alia momoos iha ne'ebá katak ema hirak ne'ebé maka atu bele hetan karta de kondusaun ne'e, ema ne'ebé maka 17 anos ba leten ne'e. Portantu, ne'e lei mak ko'alia ne'e. Barak ita haree, tanba ne'e mak ita apela ba inan-aman, sidadaun hotu-hotu, liuliu famílias, atu hola transporte ba fasilita oan sira, tenke haree kuida didi'ak. Se lae mak ne'e, ohin ita hola, aban polísia prende, depois loron-loron prende hela de'it, selu hela de'it. Wainhira iha uma responsabilidade másima mak inan-aman, maibé wainhira iha ona eskola, responsabilidade manorin-na'in sira atu akompaña no halo kontrola ba oan sira-nia prosesu aprendizajen to'o oras eskola nian remata. Husi parte Polísia Tránzitu nian mós sempre kolabora ho eskola hodi halo sensibilizasaun ba kódigu estrada ne'ebé bandu menoridade labele kondús motorizada ba eskola, maibé hahalok ida-ne'e kontinua la'o. Atu redús senáriu ida-ne'e, tempu to'o ona atu Estadu tenke halo buat ruma hodi tane aas prinsípiu universál direitu labarik nian ne'ebé hatuur ona iha konvensaun internasionál. Estadu hotu-hotu tenke halo ida di'ak liu ba labarik sira, do the best for the child. Nune'e, Konstituisaun RDTL artigu 18, alíña 1, komunga prinsípiu universál ne'e hodi defende direitu ba labarik dehan, labarik sira iha direitu ba protesaun espesiál husi família, komunidade no Estadu, liuliu hasoru hahalok hotu. Maibé, oinsá mak Estadu ida-ne'e bele garante alternativa ida ne'ebé seguru liu, aleinde rigór iha kódigu estrada nian, atu bele rezolve ho efetivu liu problema ida kona-ba minoridade sira ne'ebé kontinua kondús motorizada ba eskola, maski lei bandu. Basá, tempu to'o ona atu buka alternativa seluk ne'ebé di'ak liu ba interese labarik sira nian, hodi garante futuru rai ne'e nian. Haree ba realidade ne'ebé mak iha, inan-aman tenke iha konsiénsia hodi eduka oan sira. Uza motór ho idade ki'ik la'ós de'it violasaun lei, maibé mós fó risku ba moris. Tempu to'o ona atu inan-aman, eskola no autoridade relevante hamutuk atu eduka no proteje sira atu labele tau moris iha risku, tanba de'it imprudénsia. Tanba seguransa iha dalan la'ós de'it lei, maibé hanoin no responsabilidade koletivu. Ekipa kobertura, GMN.